ano amavuta y'icingeni kurwasi company amajani kurwasi company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati ibintu binde binge wigo mkonya bali chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwasi company ya MRM aywale ayechi size nabego ni chirangi mkonya bali Black Sheets egati ibintu binde binge inyura nka mbabwa tobokoreri obu yabunabono uyabo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obu ibirengo bigoro to tigara magega agirira rero wikumbolere ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Ouru complex eyurange namagacho Safaricom wigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angena credit bank ime yomucho bosongo bakere simgwe transit number chabo 0111 161 500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ugasomo ya wiritukeriga rititareki komi kusiritukore komeso mutinyo gatano na kabiri na ukwandiria ndonsia sore moncho umurigereria karibu sana na kionga tinsa isano na ibere nche Matilda Obaigwa na Nyaboke Veni kurwa asinsemo yebi manyerere sanga na intwe asomutandao Facebook no yo YouTube masemo na Getembe TV na ikionga kirongo chaka kurwa se county ya Nyamira ekero chipara chigendete korosiwa namuno epara ekurwa ase Nyamira National Polytechnic gocha chinsemo cha Keburinga yachi gosoka agietai ime ward ya Itibo isiyobora ibumo MCA wachinsemo cho moske Lameck Square enana nigobono murobelyo yuho gendete kogokerwa nabwo gocengerwa nabamenye bechinsemo cho kerobo bwate maganiande gosokubolya konde au igoro yokoroswa wechipara na chinga kicho nigobono omo MCO yo moske square anyari kubaburya babe asomostari bose okulinda chipara kiriya kigendete koroswa hano muno gutaticha amakarabati nabo igokubeka chiubi para obugambi bwakorumaga bwarenge ko bapagwa lakini bono nje natebire na obugambi bwane nkobeka kero omuntu erinde tobamo erinde tokore gasi asobwamo epara tokorosi egochaka kuruke burunga ya Chinese Institute ya chambaka gabwo mu Islam astokoroke KIC asenge njokero kurigeria abana inji bonsi barega obono bwari bwepara gose para terakora kende Amarieta nege Daniel Momanyi anje gorari bageri koiraniri Mheshimiwa Lameck Mheshimiwa we ward ya Itibombi ya mwana asenge njo watu tikiri pare twachandikira matuka mange epare ratokonye gweteri bimeri bito no chicha ngo etetro ebinte binge to gwetiororo abana baito no awetera ugizukuru ige pare ne tokonye mono sana Samarieta nguru Kennedy ochicho yo Kenya kana aninka ekene kenyoru gyaito mugambie nana koje twati twatori bobesana ngayana ya cheta makori konyara bira matombe umuntu agochikwete gari yakwama no murora rware butuko murai okusinyo so kumwira nyagetari lakini asa macha boya gwakorire konya twakorengere tukuruche kipindi eke lakini bono kokwera nituri osari koje toko de gurubaro paka katwa ike para rugoro Nyamiranga twamenya komwire nyagetari twakire ngambu ya moroge to tobekro paka bibango mushimiwa bono twene okorerbo naitwa Edina Mokamura Victor Ndeki nasema asante na shukrani sana maendeleo mnaendelea kuleta kwa kijiji yetu hapa Nyamiranga. Tunasema asante tangu asubuhi niliamuka
Nimeona marodi mingi kitaramuka kwa hii barabara ya kwenda institute, na nasema hiyo mkono na hiyo kazi mnafanya mwende kutimiza kabisa. Asa Maria tangoro kusara nyauma tigangire libageri kuyone lyo mugambie nana ngambi yamono ase bale atorose iri koru yeta ikotira gochirogoro mugambi nale gugusaba ase ogwanja kwao amabera umbu yamono ase nginjo gwacho gotororere bara ya kwarosirie ebara nere tigarete ari maate ekoende school bakanyagita ari moino umugambi nero nye inyoronye kore kero gukoreranie igati yaba menyo sababotani banyaholete gutigirwa chingoma ase chiburaburu tene getugwa se chiro ya Kiumbu me ya Nyaribari chache kaunti ya Kisii jume wiki yaita bono besokire na kwerera haya korekanete elitukerio na sibaburia bana siasa batige kogendera ko tumeka abantu nabo igoko eneria gose ko randia siasa ekoreta ogwatana nekana na bwigo ekoreta obusalia no busaganie kuna obo Asama lieta negankuru kwa Mesha Kiroge urumurai Kisii Market Town Center CBD lituko lialengeria Friday tarehe 3 ntuwa bwate linda mwananchi asomo chuito Kisii bantu baminto mbachagete koru musocho bagocha bagakura ku musocho ere buya nje musocho nalengo ntuwa betamo okomo n'abantu bali balenga town ya function ye kaira buya kero yara buya nto imogete esabali gachaka barata kwa bo mheshimiwa toba ikikeroka stoike keroka togo ikakeumbu nalitwa nyoranete na magena geko garagari ko nyara koira na mayego ikegenda mutu elindege kara mayega chire chinyinge so ikabetererie gari na lenge meye pro box gari ye kegasa lyoka gegendrete kogenda ya getwe kerore na lengo koboko kwa magega side yokobe kerekerie kero kia kwangi ate kaka chamo nerige ne kerekerie ke magocha ke kachamo nerige Asama lieta nengoro kwa Mheshimiwa Joshua Mambia ngoligende kero kwa MC wa Kiumbu ward na nyorte in accident it's like accident aliso mutito Kiumbu abantu baminto mwanyagatingesi mwabeta ntuntu wana witeli montoro ntu mwanyagatinge twana okaraka kerengo gento kuneke kyabeta okaraka so mutito Kiumbu abantu baminto ande ngo gikiriga tende kikyakoleka nto mutito Kiumbu nyasaye moyo nyasaye bwelioba nyasaye kurabara ogachora barai tata onye no burai nkoligia ochikongita gosobora inkoligia egera abana bana batigali chinta kana inko saba onye no burai turabata okora obuiga tengega toche kora abantu bamintenge nje kabireye ekero kinake yikeli kuro rumeru wane nganchitinko kandi gento kabireye kenandi intuwa sito iteire gosenja singiteire igongitire muno munyaribali ande ngiteire nyaribali igotingo tebanga n'abantu bangitire bazali baminto nsemo yabonchorera kora asichiro ya marigiti meyo mochio bosongo ase kaunti ya Kisii niko besokire no kwemurungania igoro ya bana boda boda abo bono banyarire kwegwa gosabu baegwa libaga ryo kwabuza omochie obosongo na nigo batebiruna nigo babire bakwegwa engai asa matuko aba onchorere gose abo botani abo babire bakwabuza nabwo gokorabya omochie obosongo ase batebire nigo bagenderete kubaita na kubatigera gose batigira abange babo chingoma na batebiruna mbiya abangina bari bari kwabuza gose abo botani abakoro bari nke kwabuza omochie banyare koiranirwa na nengana abatebire gose batumire ucyase mugabana wa kaunti ya Kisii Mosque Police Mbarati na kubure buna uburayi obo bonyare bonchorerwa elio banyare ko enekia obotoereru na boigo mulembe kiro bagendete bonchorerya abantu bakoze bakwabuza bairane bajya bakora bairane batwabuza aba muri abeje pigipigi Nera disciplinary ya egento kerororo abantu abwe zaruzeti aru abairanio
abantu baitu bali ku gabana oranje ikuo tebi kunona ngetibwatia mandi Kumusaba omulembe ntugonikia sechiro kumusaba nandi ukwabuza kwale ndimande alright alipono igaba na boda bakuta kwabuza abanyina bale maiga barona kwatse bakabana bakwanto jojo amuse akole kasi mutuko asa bata kwabuza kwabuza mapema tumanye ngambara byaba nandi bana bantu bote family cyaba bagaka bali ikire likali abanyina abasera tuko na bantu salama igaba no musabaiga omulembe n'omuyana n'ento kwanjete oromulembe kwane n'abantu baaya kagwa kumwanjete wajane kirera bango cha kutoita ila sana to nene biashara kama kutawi ana tomo tomo la toita kanja dinwa dinwa kibakta abana ba minto bakonyi bemerimo batire kutumike chiku batire kutumike kyabuzo iyo bakutumike chinyawunyo amune bende makombe amune bitizo amune okurama asa abantu bali barabangina moke barabana bamwabo barabamura bamwabo chigundi asengenjeyo abangina baminto kega abayimukire bandikire sana bakoda lero tukura dinega ejogo gavana nayo mancho murigiriho kwira serikali enene se omurobelio onyota gusomanikana tibuna national youth opportunities towards advancement omurobelio yonyota igono abasae ba abubweli giti ko sebanyale tukonyora kibese cyo asentunda entangane bono banyalire ko sechi akabere bono chiko bwato kwa hochakira rituko lya lero ase umuyiga hunyara korawa no muraiwensi ya Kenya muskebuli wa Muruto ase giti kia Ulinzi Sports Complex ime ye bunge ya Lang'ata ase county ya Nairobi na chinga kecho nikuboneka tia abasae besokire na kwerauna obuya bomurobelio nyota mborobe na boigonga kibabere bagutumika kibese cyabo aso wikirania wonchoreria Kenya hoye! Never despise small beginnings. Today, that lesson is written not in theory, but in the lived experience of thousands of young Kenyans, many of them sitting here and many of them listening across the Republic of Kenya. Some dismissed the Nyota Enterprise Program. They said 25,000 could not change nothing. But facts have a way of outliving skepticism. Today, together with thousands of young entrepreneurs, we gather here in Nairobi and across 17 other regions of our republic, separated by distance but united by one purpose: to witness what becomes possible when opportunity is placed in the hands of determined young people. I just got an idea in Kajiado where I could farm something that people that cannot eat meat can still enjoy. So I started a business in mushroom farming, edible oyster mushroom farming. And when I received my first capital, nilikuwa nishajenga structure, I got seeds, and I started branding, packaging in plastic containers, and I've been sending to Nairobi all the way from Kajiado. Kapata the first disbursement. With that nikajiimprove because nilikuwa natoa picha zingine inakaya mtu aoni poa. Yaani unatoa picha lakini unaona hisi picha yako. So like I looked for a quality printer and then nika source for it. Though see best but it's at least, so hiyo 22,000 actually, because 3,000 lienda kwa savings nili utilize hapo kwa hiyo printer. And then nika come to realize that under printing marketing still iko in it na it's paying good, so nikaamua to venture still under the cyber business to venture into
marketing, printing. Na sengane yoyo muraibensi ya Kenya Moscow William Ruto ni gateba abasae bali banyarete guchaka ubonchorere bwabo n'ekibesa cyanyota ni kubono obarachi ko ruserigwa ebango gose ogwakanira chi license ase myaka emetangani ebere ase obonchoreria bwabo yayiga ni gatebru na nenchire mu yuko batinya asamwana yobonchorere eri banyare kwegendereria ewego osikia magemabo na gukinia uchumi yense ya Kenya. Having seen what these young entrepreneurs have achieved with modest support, the government of Kenya now has a responsibility to remove the barriers that still stand in their way. Success should never be constrained by unnecessary bureaucracy. I therefore direct the Intergovernmental Budget and Economic Council, working together with the county governments to develop and implement a 2-year business permit waiver for all Nyota beneficiaries. Young businesses deserve the opportunity to find their feet before they bear the full cost of compliance. I further direct the Ministry of Cooperatives and MSMEs Development to establish a national Nyota identification mechanism so that every beneficiary can seamlessly access government services, incentives, and opportunities designed to support enterprise growth. Number 3, I also direct government financing institutions, including the Youth Enterprise Development Fund, the WESO Fund, the Women Enterprise Fund, Kenya and other relevant agencies to establish a dedicated Nyota growth product. Murigirira tusangira ndeke kuraga chinse komichia lero muragoba kuruka Matilda Obaigo nyabuke venia sense moyeve manyererio nere Eugene okoletera chibicha na mariogi endera gutwara oburigirire obuya nakubo muno murobire oso asembeo murobire o vibes on vibes yaligene kigima Obaigo ubeke bikoroto byo gatenga twara umugasombia. Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoka meyo mu cy'obusongo nkone bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwasa chi company ao obusi bw'ingano amavuta y'icingene kurwasa chi company ao